Anai ƀing ta čă tui mông jơnum ta truh laih. Blung hlâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo tơlơi khăp ƀing ta, hmâo tơlơi hrŏm ƀing ta, anai pơklŏn rơnŭk rơnua. Kơkuh kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, sang anŏ ơi yă Mơsen. Laih kơkuh kơ pô pơtô, kơkuh kơ ƀing tha sang yang, kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ, laih kơkuh kơ ƀing dŏ hrŏm amăng tơlơi kơkuh pơpŭ guah anai, hrĕ phôn ƀing ta, trực tuyến online ƀing ta guah anai. Ră anai ƀing ta nao tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta pŏk mrô adoh mrô 9. Jơlan klâo ƀing ta tui dơ̆ng. Tơlơi đaŏ ƀing ta amăng tơlơi phung ƀing Yuđa, ƀing ta pŏk hră adoh Bơnah 275, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng kơ Ơi Adai Ñu wai lăng abih bang hơdră ta jơnum rơnŭk rơnua. Rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta đĭ rai pơ anăp iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum. Ƀing ta gŏp hrŏm kâo nao pơ anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah, Pô mơyang kơtang biă mă, ƀu hmâo hlơi tah hloh kơ Ih dơ̆ng. Ih jing Ơi Adai kơ abih bang mơnuih, Ih jing Ơi Adai kơ abih bang yang, Ih jing Ơi Adai kơ abih bang khua pơtao lŏn tơnah. Ih jing Yang abih bang yang, Pơtao abih bang pơtao. Ih jing Ơi Adai thâo khăp, thâo pap. Ih jing Ơi Adai rơgoh tơpă hiam. Ƀu hmâo hlơi tah hloh kơ Ih, ơ Khua Yang. Abih bang mơnuih mơnam lăp ñu bon kơkuh pơpŭ, adoh bơni hăng đaŏ gưt kơ Ih đôč, yua kơ Ih pô hmâo pha brơi ană mơnuih dŏ hơdip ƀĕ kơ dôm rơbâo thŭn. Yang hrơi tơhnơ̆ng yang hrơi, pơtŭ blan, djŏp mơta mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah Ih hmâo hrih pơjing dŏ hơnơ̆ng nanao, yua tơlơi khăp pap Ih hmâo djă kơ̆ng rơ̆ng pioh. Ih hmâo čem rông kơ ană mơnuih mơnam gơmơi hăng ia hơjan, hăng angin suă pran. Laih anŭn Ih čem rông gơmơi djŏp mơta mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah tơbiă đĭ, kyâo lĕ rơ̆k rôm, čeh tơl pơdai, djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă, ƀu hmâo ôh, ƀu hmâo biă mơ̆ng Ih, leng Ih song đôč. Tơdah Ih mă đuaĭ ha mơnit mông, ană mơnuih gơmơi răm rai yơh. Ră anai ơ Khua Yang, gơmơi hơdơr bơni kơ Ih lu biă mă. Ih brơi gơmơi dưi hơdip truh anai. Hmâo tơlơi mơyang Ih hmâo pơgang brơi mơ̆ng măt kơman, mơ̆ng yang sat, ngă brơi kơ ană mơnuih mơnam gơmơi răm rai. Tơlơi ruă rơnuă corona covid, laih anŭn tar ƀar lŏn tơnah. Ƀu hmâo tơlơi dưi jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni Ih hăng tơlơi rơnŭk rơnua tah. Yua kơ yang sat măt kơman ñu prai gơmơi. Samơ̆ hmâo nanao Ih jing Ơi Adai dŏ hrŏm, pơgang gơmơi kang khil. Gơmơi hmâo Ih pô djru gum hăng pơklaih suaih brơi dôm ƀing hmâo tơlơi ruă duăm. Ih hmâo juh alum kơ abih bang ƀing mơnuih hmâo tơlơi rơngot hning. Ih hmâo pơtăng glaĭ tơlơi đaŏ rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni kơ Ih. Ƀơi hrơi mơguah anai, djơ̆ hrơi tơjuh, tal pă gơmơi či nao jơnum kơkuh pơpŭ Ih hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing dŏ amăng sang anŏ, dŏ amăng plơi pla, dŏ amăng tơpul, pơgop hrŏm hơbĭt jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni Ih. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Yang Hiam Ih dŏ hrŏm rĭm pran jua, dŏ hrŏm ƀing sang anŏ, dŏ hrŏm ƀing tơpul, dŏ hrŏm rĭm anih hmâo tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Hăng tơlơi dưi mơyang Yang Hiam Ih, puh đuaĭ yang sat Satan, đuaĭ ataih mơ̆ng rĭm pran jua tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi. Ƀu hmâo prŭng prăng gơmơi amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô git gai tơlơi pơmĭn pran jua ƀing gơmơi, kiăng gơmơi sa pran jua adoh kơkuh pơpŭ hăng tơlơi hơ̆k mơak, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, yua tơlơi khăp pap Ih dŏ hơbĭt ơ Khua Yang. Ƀơi hrơi anai rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng, Ih djru ñu, wơ̆t ƀing git gai črang rup kơ rơkơi mơ̆n, wơ̆t hmâo ƀing đaŏ Ih sa pran jua hrŏm hơbĭt pơgŏ hơbĭt tơlơi adoh bơni. Laih anŭn Ih djru mơ̆n kiăng hmư̆ boh hiăp Ih. Kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam Ih git gai gơmơi kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ih rơđah đong. Pơtô blang pơhrăm gơmơi tui tơlơi juăt Ih. Gơmơi jao abih bang hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, gơmơi iâu laĭ kơkuh kơ klâo čô Yang amăng anăn Ană Ih, Yang Yêsu Krist. Amen. Abih bang ƀing ta. Ƀing ta, tơlơi hơdră ƀing ta thâo laih, abih bang ƀing ta hlâo adih, ta aka đaŏ ôh. Tơlơi hơdip ƀing ta ñu phara, samơ̆ mă mơ̆ng ta đaŏ, ta thâo Yêsu ñu pô pơklaih ƀing ta, ñu plih tơlơi hơdip ƀing ta. Ta đaŏ sĭt kơ ñu, ñu či djru ƀing ta, ră anai ƀing ta pŏk mrô adoh, mrô 96, Đaŏ kơ Yêsu. Ta adoh abih jơlan. Rai abih bang mơnuih hmâo lu tơlơi soh, Yêsu ba ta đaŏ kơ Yêsu, tơdah ta hmâo tơlơi soh, ta khŏm kơhmal, anŭn yơh ta hrĕng dơi, tơdah rĭm čô ƀing ta nao ƀơi anăp grê pơtao Yang Krist, ñu phat kơđi ƀing ta klaih mơ̆ng tơlơi phat kơđi. Ta huai nao tơlơi răm rai ôh, ră anai ƀing ta tŏ tui hơdră ta pŏk amăng hră adoh mrô 45. Kơhmal tơlơi soh. Mrô 45, kơhmal tơlơi soh. Ơ Ơi Adai hơi, pap kơ kâo đa tui hluai hăng tơlơi khăp Ih, tui hluai hăng tơlơi pap prŏng Ih, rơkâo kơ Ih lŏm lui abih tơlơi kâo ngă gao. Yua kơ kâo thâo tơlơi kâo ngă gao, laih anŭn tơlơi soh kâo dŏ gah anăp kâo nanao. Arăng tơkeng kơ kâo amăng tơlơi sat ƀai, amĭ kâo pi kian kơ kâo amăng tơlơi soh sat. Mă hĭ bĕ tơlơi soh kâo, laih anŭn kâo či jing agaih yơh. Rao hĭ kâo, laih anŭn kâo či kô̆ kar hăng pler. Pơdŏp hĭ ƀô̆ mơta Ih mơ̆ng tơlơi soh kâo bĕ, hăng sut lui abih tơlơi jŭ sat kâo. Anăm pơpuh đuaĭ kâo mơ̆ng anăp Ih ôh, laih anŭn anăm mă hĭ Yang Bơngăt Ih mơ̆ng kâo lơi. Anŭn kâo či pơtô jơlan Ih kơ ƀing mơnuih ngă gao, laih anŭn ƀing mơnuih soh či đuaĭ glaĭ kơ Ih. Ơ Khua Yang, pŏk brơi tơƀông kâo laih anŭn amăng bah kâo či ră ruai tơlơi bơni hơơč Ih. Mơnơ̆ng ngă yang kơ Ơi Adai jing bơngăt jua rơngot hơning, pran jua rơngot hơning hăng thâo kơhmal. Ơi Adai ƀu hơngah ôh. Amăng hră Luk črăn 18, jơlan 13 ăt čih ră ruai kơ tơlơi kơhmal tơlơi soh. Sa tơlơi yom biă mă tơdah ta lĕ rơbuh tơlơi soh ta khŏm pơhaih, khŏm kơhmal, khŏm pơkra. Kơnang kơ Ơi Adai ñu či djru ƀing ta. Hrơi tơdơi ta ƀu nao tơlơi truh tơlơi phat kơđi ôh. Ră anai ƀing ta tŏ tui ƀing ta thâo laih kơ amăng abih bang tơlơi hơdip ƀing ta. Ta thâo krăn Ơi Adai ñu pha brơi pran kơtang ƀing ta. Mă bruă rĭm hrơi đa hmâo gơnam, đa hmâo čin kăk, đa hmâo braih pơdai, đa hmâo kơphê, đa hmâo tiu lu tơlơi, Ơi Adai hmâo djru ƀing ta, lăp ƀing ta hơdơr bơni kơ ñu. Ta hơdơr kiăng kơ pơyơr djru bruă sang Adai. Anai sa tơlơi yom ƀing ta, ră anai ƀing ta pioh mông mă tơlơi pơyơr. Tui hăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu mơ̆ laĭ: Ơi Adai khăp kơ pô pơyơr hăng tơlơi hơ̆k mơak. Laih anŭn Ơi Adai dưi brơi kơ ƀing gih lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi gih kiăng. Tui anŭn gih dưi hmâo djŏp yua pô laih anŭn rơbeh mơ̆n kiăng djru amăng rĭm bruă hiam pơkŏn. Amăng hră 2 Kôrintô črăn 9, jơlan 7b truh kơ jơlan 8. Jing sa tơlơi yom biă mă, tơlơi pơyơr ƀing ta. Ră anai ƀing ta pŏk mrô 2, mrô 228. Ră adoh sa jơlan. Pơyơr kơ abih bang gơñu. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč đĭ, amăng tơlơi ƀing ñu nanao. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ta kiăng kơ Ơi Adai yua gơnam ta pơyơr. Kiăng Ơi Adai djru sang Ơi Adai ta yua djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Kâo rơkâo kơ sa čô ơi thê đĭ ră anai iâu laĭ jao jing gơnam Ơi Adai ta, kiăng Ơi Adai djru sang Ơi Adai ta yua djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Kâo kơ ơi thê đĭ ră anai. Ta pơgop yơh đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai Ama pô phŭn tơlơi khăp, pô phŭn tơlơi pap, pô phŭn kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Lăp biă mă gơmơi nanao kơkuh pơpŭ pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Yua gơmơi lăng glaĭ gơmơi hơdip amăng lŏn tơnah anai, ñu hmâo lu mơta tơlơi kruh tơl, tơlơi gleh tơnap, tơlơi hyưt huĭ, yua kơ mač man, kač kăm kang anai anai, ơ Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ih hmâo wai lăng gơmơi sa rơkơm hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Guah anai, ơ Khua Yang, jing guah hrơi tơjuh, hrơi hiam klă, tar ƀar lŏn tơnah, phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Ƀu kơƀah ôh pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kâo anăp nao mơ̆ng Ih, pơala kơ ană bă Ih hmâo pơyơr laih prăk kăk amăng kơdŭng anai, ơ Khua Yang. Kâo ƀu năng lăp ôh, ơ Ama, Ih ƀuh amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă ngă, boh hiăp gơmơi rĭm hrơi. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pô pap brơi kâo rĭm čô gơmơi. Mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ gơnam prăk kăk anai kơ Ih. Yua Ih hmâo pha brơi laih gơmơi amăng hrơi kơm rơgao. Đơđa sĭ nia krô čan, đơđa sĭ bui mơnŭ, đơđa bruă arăng čang gơ̆p. Ơ Khua Yang, ñu pơyơr đĭ kơ Ih mơguah anai. Ơ Ama, Ih mơak biă mă kơ hlơi pô pơyơr hăng pran jua mơak. Amăng anŭn Ih thâo laih, đơđa sa črăn amăng pluh pơyơr đĭ kơ Ih, đơđa tui hăng pran jua gơñu hmâo. Samơ̆ Ih mơak biă mă kar hăng sa čô đah kơmơi blâo. Kơnơ̆ng 2 su đôč ñu pơyơr đĭ kơ Ih hăng pran jua hơ̆k mơak. Ơ Khua Yang, Ih či mă tŭ, kiăng kâo rĭm čô gơmơi kar kaĭ mơ̆n Ama ah, kiăng pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih, ơ Khua Yang. Čang rơmang yơh Ih tuh brơi tơlơi hiam kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi pơyơr. Kiăng abih bang gơmơi yua boh hiăp Ih laĭ. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi kơm bĕ dram gơnam amăng adai adih. Yua kơ pring ƀu thâo ƀơ̆ng ôh, hmua kŏn thâo reh lơi, mơnuih kŏn thâo klĕ mă lơi. Ơ Khua Yang, kiăng pơpă dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai, kâo pơyơr gơnam anai kơ Ih, čang rơmang mơ̆n sang Adai Ih thâo yua gơnam anai djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng kar kaĭ mơ̆n Ama. Ƀơi mông anai, gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih. Gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ră anai ƀing ta tih hơdră, ƀing ta pioh mông iâu laĭ pơala, ơi khư̆ pơprê tơlơi iâu laĭ pơala ƀơi anai. Iâu laĭ pơala anai ta hơdơr iâu laĭ ding kơna wai lăng sang Adai. Rĭm čar ta rơngiao lĕ rĭm čar Việt Nam ta pô. Anai iâu laĭ mơ̆n ding kơna wai lăng sang Adai plei Breng ta. Ơi yă Mơsen. Laih dơ̆ng tŏ tui djru bruă ñu. Pô pơtô Si Muih, laih dơ̆ng sang anŏ Ama Kli An. Laih dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng ta ƀu rơbit ôh iâu laĭ kơ 12 čô tha sang yang. Laih dơ̆ng tơpul git gai tha hrăl mơ̆ng čơđai, hlăk ai, hlăk krah. Truh kơ tha rơma, ƀing ta hmâo laih rĭm tơpul, laih dơ̆ng amăng anŭn mơ̆n, ta ƀu rơbit djru iâu laĭ ƀing djru tơlơi hrăm, laih ƀing ruă duăm ta nanao iâu laĭ ƀing gơñu. Laih dơ̆ng lĕ anai ta iâu laĭ mơ̆n. Ră anai kheng klin Covid-19 anai anai. Lu jai, lu jai. Djŏp čar ta ƀơi anai, wơ̆t čar Việt Nam ta, amăng čar Gia Lai ăt hmâo. Kiăng Adai djru abih bang ƀing đaŏ ta dŏ hơđơ̆ng, laih kiăng kơ Adai pơgang brơi. Kiăng tơlơi jơnum ƀing ta hơđơ̆ng laih dơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta dŏ kơjăp nanao amăng Ơi Adai, ta kơnơ̆ng kơnang Ơi Adai djru. Ră anai ƀing ta sa ai, sa pran jua, rơkâo kơ ơi khư̆ ri răm anai iâu laĭ pơala kơ abih bang. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai dŏ hơdip nanao hlŏng lar, gơmơi kơkuh Ih. Mơguah anai Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng sa rơkơm, abih bang bruă gơmơi ngă pơpă gơmơi nao. Rĭm čô rĭm grê, Ih pha brơi kơ gơmơi pran kơtang suaih pral, hiam tơi drơi jăn. Hrơi anai kâo pioh kơ hrơi kơkuh pơpŭ, laih bơni hơơč Ih. Wơ̆t tơdah lu tơlơi tơnap gleh, mač man, kheng klin, rĭm boh anŏk, rĭm boh sang Ơi Adai, ƀu hmâo tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt ôh, yua kơ mač man. Ama ah, samơ̆ Ih jing Ơi Adai, Pô pơgang kơ gơmơi abih bang tơlơi. Bơni hơơč Ih biă mă, haleluya. Mơguah anai ơ Ama ah, kâo rĭm čô gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ, kâo yơh anai đĭ tơ̆ng akŏ dŏ tơ̆ng anăp, pơala brơi tơ̆ng krah sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang blung hlâo, rơkâo tơlơi pap prŏng mơ̆ng Ih pô, pap brơi kâo. Yua kâo jing mơnuih tu, mơnuih soh, mơnuih kơƀah. Khua Yang sơai, rơkâo tơlơi pap Ih pô pap brơi kâo, laih anŭn sang anŏ kâo kar mơ̆n ơ Ama ah. Tui anŭn yơh mơ̆ng anai, kâo abih bang rĭm čô gơmơi nao ƀơi pla tơkai hiam klă Ih. Gơmơi rơkâo tơlơi mơyang, kơnang tơlơi pap Ih, pap brơi kơ gơmơi sa đeh anai. Lu mơta gơmơi hơdip bruă asar gơmơi, gơmơi hơdip. Ơ Khua Yang ah, ngă tui pô gơmơi kiăng pran jua mơ̆n. Čă tui gah asar anai, ơ Ama, Ih pô pap brơi gơmơi đa. Gơmơi huĭ mơ̆n gơmơi hơdip rơnŭk hnal tuč. Tơdah mông hăng hrơi Ih jĕ čun rai. Ngă hĭ pran jua gơmơi ƀu hmâo tơlơi kơčăng ôh. Kơnang tơlơi pap Ih, rơp tưh pran jua gơmơi đa. Čang rĭm čô gơmơi thâo răng, laih anŭn kơčăng tơdah gơmơi ƀuh lu mơta tơlơi truh. Ơ Ama ah, yua kơ hơget gơmơi ƀuh tơlơi truh rŭng răng kơ lŏn tơnah sa đeh anai pơphŭn kơ hrơi jĕ jăm mlam jĕ rai. Laih anŭn brơi kơ rĭm čô gơmơi lăng tơlơi đaŏ, răng tơlơi pơhiăp Ih, čang rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi hơđơ̆ng amăng tơlơi hơdip gơmơi ơ Ama ơi. Mơ̆ng mơguah anai, kâo kơkuh Ih, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih, rĭm boh sang Ơi Adai, Ih dŏ Ih dăp, kơ ding kơna Ih pô git gai wai lăng, biă mă ñu, laih dơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, jing khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai hrŏm ơi Misen. Sang anŏ ñu, wơ̆t kơ abih bang ayang hrŏm hơbĭt mă bruă, mă kli an siu mui. Lu kơ ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt mă bruă kơ Ih, ding kơna Ih. Tơngah plei Breng gơmơi, lu kơ wai lăng sang Ơi Adai đa ta jĕ. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm, Ih pha brơi hmâo rơgơi thâo pran tang suaih pral, ơ Khua Yang ơi. Laih anŭn lu ding kơna Ih dŏ amăng laih anŭn sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi, sang Ơi Adai klôm. Laih anŭn sang dŏ amăng kơpul pơ ala, rĭm boh tỉnh. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt čang hmâo tơlơi rơgơi thâo. Pơlir hăng kơ ƀing đaŏ, laih anŭn pơlir hăng kơnuk kơna čang kơ pơpha brơi tơlơi ư ang Ih. Kơ abih bang mơnuih hmư̆, laih abih bang mơnuih thâo, ơ Ama ơi. Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n, čang ƀing đaŏ Ih. Amăng ƀing đaŏ, Ih dŏ Ih dăp kơ gơmơi jing ƀing mă hrŏm hơbĭt mă bruă, hăng ƀing kơna Ih, ƀing tha sang yang. Ơ Ama ah, tơngah plei Breng gơmơi hmâo mơ̆n 12 čô, ƀing ayŏng adơi mĭt mă bruă, ƀing tha sang yang hrŏm hơbĭt. Ƀing djru bruă amăng čơđai hlăk ai hlăk krah, ƀing tha hrăl đah mơ̆ đah rơkơi. Rĭm čô gơmơi mă tŭ hơget bruă Ih jao brơi gơmơi tŏng ten bĕ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n ƀing đaŏ Ih, đa kơ dŏ amăng tơlơi duăm ruă. Ơ Khua Yang, Ih pô pap brơi. Ih čŏ ngui, Ih đu, Ih lum, čang kơ rĭm čô gơmơi anăm tah tai ôh. Đing ôh amăng tơlơi đaŏ, brơi dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ, ơ Ama ơi. Ơ Khua Yang, tơngah plei Blang Sa gơmơi hmâo mơ̆n, hrup hăng lĕ Ama Yuan dŏ amăng tơlơi ruă, sui thŭn yua sui blan laih. Laih anŭn ƀu thâo suaih ôh. Hrup hăng lĕ wa Sak, lĕ sui thŭn sui blan laih ƀu thâo suaih mơ̆n. Rơkâo tơlơi pap Ih dŏ hrŏm djru kơ ñu dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Ơ Ama, rĭm plơi, rĭm čar hmâo tơlơi ruă duăm truh, kơnang tơlơi mơyang Ih pô pap brơi, Ih dŏ hrŏm, Ih čŏ ngui kơ ñu đa. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n Ama, đa ayŏng adơi gơmơi, laih anŭn git gai wai lăng, laih anŭn čem rong ană triu Ih. Đa anih ataih anih jĕ, kơnang tơlơi pap Ih nao hrŏm, djru kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo čem rong ană triu Ih, čang kơ prŏng, laih anŭn kơjăp prŏng tui đĭ tui amăng tơlơi đaŏ Khua Yang. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n Ama ah, rơnŭk gơmơi hơdip anai, blan anai, thŭn anai. Ơ Khua Yang, amăng dua klâo thŭn anai, hmâo tơlơi truh rĭm boh lŏn čar, amăng lŏn tơnah anai. Mač man, kheng klin, corona. Ngă brơi ană plơi pla, hmâo lu tơlơi ruă duăm, hmâo lu tơlơi djai truh. Rơbâo rơpăn, ơ Khua Yang, anăm čŭ anăm ră ôh, rĭm boh lŏn čar. Samơ̆ ơ Ama, či jăm hloh mơ̆ng čar Việt Nam. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, hmâo lu ƀing mơnuih laih anŭn djai yua kơ mač man anai. Biă mă ñu anih Sài Gòn, Đồng Nai, Bình Dương. Laih lu kơ anih pơkŏn dơ̆ng. Ơ Khua Yang ah, či jăm hloh anŭn ŏng čar Gia Lai gơmơi ăt kar kaĭ mơ̆n, hmâo lu ƀing mơnuih ruă, laih anŭn mơnuih djai mơ̆n yua kơ corona. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, gơmơi ƀu hmâo hiư̆m kă ôh či mơ̆ či ngă. Hăng tơlơi đaŏ gơmơi rơkâo hăng anăn Ih Yêsu Krist Ană Ơi Adai, Pô pơgang kơ gơmơi đa. Laih čang kơ rĭm čô gơmơi jing kơ hmâo tơlơi hơdip hơđơ̆ng rơnŭk rơnua amăng bruă asar gơmơi, wơ̆t gah bơngăt gơmơi, amăng tơlơi đaŏ gơmơi, čang kơ rĭm čô gơmơi laih anŭn ngă pơư pơang anăn Ih, pơdah tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih, ka hmâo tơlơi tơklaih ôh, dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ơ Khua Yang ơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn yơh guah anai kâo rơkâo iâu laĭ Ih djru mơ̆n abih bang ƀing ayŏng adơi, laih anŭn dŏ amăng anih jơnum, đa dŏ amăng sang, đa dŏ amăng anih pă, laih anŭn čang kơ rĭm čô, rĭm grê, rĭm ƀing đaŏ, laih anŭn lăng amăng tơlơi pơjơnum, hmư̆ boh hiăp, amăng điện thoại, amăng tivi, amăng online anai, Khua Yang. Kơnang tơlơi mơyang Ih rơp tưh pran jua ƀing đaŏ, Khua Yang ah. Đa ƀing đaŏ tơdu, ơ Ama ah, ƀu thâo su, ƀu thâo duah anih jơnum yua kơ mač man anai. Rơkâo Ih rơp tưh pran jua kơ ñu bĕ, ơ Ama ơi. Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn yơh mơguah anai kâo rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih djru mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai Ih. Blơi kơ gơmơi hăng drah yom pơphan Ih. Čang rĭm čô gơmơi laih anŭn mă bruă Ih hăng pran kơtang suaih pral, hăng pran jua hur har. Ơ Ama, hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ anăm dŏ alah ôh, mă bruă bĕ hăng pran jua hur har. Hơget bruă Ih dum dăp kơ gơmơi, čang kơ rĭm čô gơmơi tŭ, mă tŭ. Wơ̆t tơdah bruă anet hloh amăng sang Ơi Adai, ơ Ama, Ih djru rĭm čô rĭm grê ƀing đaŏ mă bruă Ih amăng tơlơi pih rơmet, uă rơmet amăng sang jơnum. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n amăng sang Ơi Adai gơmơi anai, jing hmâo mơ̆n laih anŭn pô hơget kơ wai lăng amăng gơnam amăng sang Ơi Adai. Hrup hăng laĭ ơi mơ̆, Ih pha brơi kơ ñu hmâo pran kơtang suaih pral mơ̆n. Rĭm hrơi, rĭm mlam dŏ wai amăng sang Ơi Adai anai, kơnang Ih pha brơi kơ ñu suaih pral. Čang kơ abih bang hơdră, abih bang gơnam amăng sang Ơi Adai dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Ơ Khua Yang ơi, tui anŭn yơh mơguah anai abih bang kâo rĭm čô gơmơi laih nao ƀơi anăp Ih hăng pran jua hrŏm hơbĭt iâu laĭ rơkâo kơ Ih, kơnang Ih hmư̆ bĕ. Hơget kâo iâu laĭ ka tŭ djŏp ôh, kơnang tơlơi pap Ih pap brơi. Kơkuh bơni hơơč Ih mơ̆ng anai. Kâo pơyơr đĭ thŭn tơlơi kâo iâu laĭ. Kâo mơ̆ hrŏm hơbĭt bơni hơơč Ih iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta tŏ tui hơdră, kiăng kơ ƀing ta pioh mông hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai yơh sa tơlơi yom biă mă, tơdah ƀing ta hmư̆, ngă tui, lui abih bang tơlơi hơget ñu khă ƀing ta. Ta hơngah hĭ, ta mă tŭ boh hiăp hơget ñu pơtô ƀing ta, kiăng ta ngă tui, ta khŏm hơdơr. Ta kiăng hơdơr, ta khŏm prăp pre pran jua ƀing ta, laih anŭn kơ čih ƀing ta, hră ƀing ta, čih pioh hơget Ơi Adai hmâo djru khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, ñu pha brơi guah anai. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, ñu pha brơi hiăp guah anai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng, mơ̆ng kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai, amăng hră Êsêkiel, črăn 20, 34 truh pơ 38. Ƀing ta či hrăm hơbĭt ƀơi hrơi mơguah anai. Hră Êsêkiel, črăn 20, lăn 34 truh pơ 38. Bơnah ñu 1109. Ƀing ta hmư̆ kâo đŏk. Kâo đŏk mơ̆ng lăn 32 truh pơ 38. Ƀing gih laĭ tui anai: Ƀing gơmơi kiăng hrup hăng ƀing kơnung djuai pơkŏn, Ƀing lŏn čar amăng lŏn tơnah kơkuh kơ yang kyâo laih anŭn boh pơtâo. Samơ̆ tơlơi ƀing gih pơmĭn anŭn ƀu či truh ôh. Yêhôwa laĭ: Sĭt tui hăng hơdip hlŏng lar, Kâo či yua tơngan kơtang kơ git gai ƀing gih. Kâo či ba tơbiă ƀing gih mơ̆ng rĭm kơnung djuai. Kâo či yua tơngan kơtang, Kâo či yơr tuh trŭn tơlơi Kâo hil, kiăng kơ pơƀut glaĭ ƀing gih mơ̆ng rĭm boh lŏn čar ƀing gih hmâo čơlah nao dŏ laih pơ anŭn. Kâo či ba ƀing gih mŭt nao amăng drŏn har Kâo kơ ƀing kơnung djuai, laih anŭn pơ anŭn Kâo či phat kơđi ƀing gih anăp klă anăp. Hrup hăng Kâo hmâo phat kơđi laih kơ ƀing adon ƀing gih ƀơi drŏn har amăng čar Êjip hiư̆m pă, Kâo ăt či phat kơđi ƀing gih hrup hăng anŭn mơ̆n. Yêhôwa pơhiăp tui anŭn. Ƀing ta đŏk hrŏm kâo jơlan 36, kâo đŏk hlâo, ƀing ta đŏk tơi 36. Hrup hăng Kâo hmâo phat kơđi laih kơ ƀing ơi adon ƀing gih ƀơi drŏn har amăng čar Êjip hiư̆m pă, Kâo ăt či phat kơđi kơ ƀing gih hrup hăng anŭn mơ̆n. Yêhôwa pơhiăp tui anŭn. Êsêkiel črăn 20, lăn 36. Ƀing ta pĭt ta kơ ih laĭ biă. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam. Ƀơi mơguah anai ƀing gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni Ih kiăng laih. Gơmơi čơdơ̆ng nao hmư̆ pơhiăp Ih. Kar rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô pơtô blang brơi kơ kâo, pơtô blang kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi thâo hluh rơđah dôm tơlơi Ih kiăng pơtô gơmơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai, Pô dŏ hrŏm ƀing ta nanao rĭm hrơi. Bơni kơ Ñu hmâo wai lăng pơgang ƀing ta amăng abih hrơi hơdip. Ƀôdah hmâo lu tơlơi yang sat măt man, kheng klin, kiăng pơrăm pơrai drơi jăn ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta hmâo tơlơi pap anăp Ơi Adai. Ơi Adai nanao dŏ hrŏm ƀing ta. Laih anŭn wai lăng hăng pơgang ƀing ta, pơklaih ƀing ta, pơsuaih pơhlâo tơlơi ruă duăm ƀing ta. Bơni kơ Ñu lu biă mă. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, ƀing tha sang yang, ƀing djru đaŏ, hmâo dŏ tar ƀar amăng lŏn tơnah, laih anŭn dŏ rĭm plơi, rĭm sang anŏ. Kâo pơala brơi ƀing djă bruă anih pơjơnum sang Ơi Adai plơi Breng. Ƀit săp, čuă ngui, čuh lum, hăng rơkâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, pơtăng tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta, wơ̆t dah ƀing ta ƀu dưi jơnum hrŏm hơbĭt lu ôh, samơ̆ hmâo Ơi Adai ăt dŏ hrŏm rĭm čô. Kiăng Ơi Adai pơkơtang tơlơi đaŏ ƀing ta ƀu du, ƀu lui wir, ƀu čơlah đuaĭ, ƀu hơdip tơtăn ôh. Ƀing ta nanao hơdip thâo huĭ pŭ Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai pha brơi tơlơi bơni hiam rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mơguah anai, djơ̆ hrơi 7 tal 4, lơ 24, blan 10, thŭn 2021. Ta či hrăm akŏ ñu hrơi anai, Ơi Adai phat kơđi ƀing Israel. Tơm dih ƀing ta hrăm, Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing đaŏ. Hrơi anai ta hrăm Ơi Adai phat kơđi ƀing Israel. Hrơi tơjuh anai, pơanăp anai, ƀing ta či hrăm Ơi Adai phat kơđi ƀing mơnuih ƀu đaŏ. Tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta či hrăm Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing ling jang. Yua akŏ gưl tal anai, jing tal pă, jing yua quý 4, ta hrăm akŏ ñu tơlơi phat kơđi. Ta hrăm lăm tơm dih, Ơi Adai phat kơđi ƀing đaŏ. Mrô sa ta kiăng hrăm, hrơi mông Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing Israel. Tal sa, ƀơi mông ƀing Israel tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Êjip nao pơ dơ̆n har kiăng nao pơ čar Kanaan. Ka truh ôh, plah wah krah jơlan. Hmâo Ơi Adai bưp Môis đĭ nao pơ čư̆ Sinai, kiăng mă 10 mơta tơlơi juăt, brơi kơ tơlơi juăt anŭn kiăng kơ ƀing Israel ngă tui. Amăng 10 tơlơi juăt anŭn hmâo pă tơlơi juăt ană mơnuih ta khŏm khăp kơ Ơi Adai abih pran jua, tơlơi pơmĭn, abih bơngăt, abih kơtang. Amăng năm tơlơi juăt dơ̆ng, kiăng ta kiăng khăp kơ tơdruă ană mơnuih. Ơi Adai hmâo pha brơi kiăng kơ apui pơčrang, črâo pơjơlan kiăng hơdip thâo khăp, thâo pap, rơnŏm tơdruă. Môis ka ba truh pơ ană plơi pla ôh, hlak dŏ mă pơ čư̆ đôč. Samơ̆ ƀing Israel ñu hmâo rơbat tui, ta hrơi gơnam jŭ git gai ñu jing Ơi Adai. Brơi gơnam anŭn jing gŏm hĭ pơ ia. Huĭ kơ ia pơčrang, yua pơdơ̆n har, ta hrơi ia kơtang biă mă. Hmâo kơthul anŭn, jing ngă brơi ñu ơr. Ƀing ñu rơbat, tŭ pơ git, kơthul anŭn git gai ba jơlan ñu. Pơ mlam lĕ, Ơi Adai brơi kơthul anŭn jing hĭ apui rơđah, hrup yang hrơi pơđao, ngă brơi ană plơi pla ƀuh jơlan rơbat. Tơdah đih pĭt, ñu pơđao huăi ăt dơ̆ng tah. Yua pơdrŏng har mlam ăt biă mă. Truh pơ čư̆ Sinai, Ơi Adai kiăng pha brơi kơ ñu tơlơi juăt, kiăng kơ thâo pŭ kơ Ơi Adai, thâo pŭ tơdruă. Samơ̆ ƀing gơñu dŏ tơguan, Môis đĭ pơ čư̆ Sinai 40 hrơi 40 mlam. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu tơguan sui đơi. Ƀu ƀuh Môis ôh, tơ ñu mĭn dah Môis djai laih. Tơ anŭn hlơi či git gai. Yua kơ kơnơ̆ng hơjăn Môis đôč ñu ƀuh, samơ̆ Ơi Adai ñu ƀu ƀuh ôh rup. Samơ̆ hmâo Ơi Adai pơhiăp kơnơ̆ng Môis đôč. Ơi Adai ƀu pơhiăp kơ ană plơi pla ôh. Tơ anŭn ñu rơngiă hĭ tơlơi mĭn tơlơi đaŏ ñu. Ñu laĭ hlơi či ba jơlan ƀing ta dơ̆ng. Tơ anŭn ñu pơgŏ Arôn kiăng kơ ngă brơi rup pô ba jơlan ƀing ñu. Tơ anŭn Arôn gưt asăp ƀing ñu, mă mah, mă kông, ƀut hĭ, tuh hĭ rup rơmô. Yua kơ tơlơi juăt ƀing ñu đưm dih ngă yang hăng rơmô. Tơ anŭn ngă rup rơmô. Giŏng laih, anŭn ƀing ñu lĕ khánh thành, yua lĕ ta lĕ hơdơr bơni kơ rup yang anŭn. Laih anŭn kơkuh pơpŭ, dŏ bơni yun suang. Ơi Adai hil biă mă. Laih anŭn Môis trŭn mơ̆ng čư̆ Sinai dih. Glŏm hĭ dua pŏk boh pơtâo, jing čih 10 tơlơi juăt anŭn. Glŏm pơtă nao ƀơi rup rơmô ƀing anŭn, apui ƀơ̆ng lik hĭ ñu jing pur. Mă pur anŭn tuh ia lŭk brơi ƀing gơñu mơñum. Ơi Adai phak mal ƀing gơñu 3000 čô mơnuih djai. Dôm ƀing ƀôn kơkuh anŭn. Amăng hră Tơbiă črăn 32, lăn 25 truh 39. Hlơi pô glaĭ pơ sang lăng, kâo ƀu hmâo blŏng mông đŏk ôh. Anŭn tal sa. Tal dua dơ̆ng, Ơi Adai phat kơđi ñu, brơi ala čoh ƀing ñu. Abih bang ană plơi pla hmâo soh. Ơ Môis, gơmơi thâo yơh gơmơi soh. Yua kơ hiăp brŏk, hiăp hil. Tơl yơh, Môis iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai laĭ brơi ih mă hăng rup ala hăng kông. Mă kông ƀing ană plơi pla. Laih anŭn tuh ñu hăng apui. Jing rup kông ala. Pioh đĭ ƀơi gai trul. Laih anŭn gai lĕ anŭn dơ̆ng đĭ hăng glông. Môis laĭ hlơi pô ñu lăng đĭ pơ gai kyâo lĕ anai, gai trul anai. Hăng ala kông anŭn, ala ƀu čoh, ala ƀu pơdjai ñu ôh. Samơ̆ hmâo lu mơnuih tŭ ư tui Môis anŭn lăng đĭ ƀơi gai trul anŭn, ƀuh ala ngă hăng kông, ƀing ñu huăi djai ôh. Klă suaih abih. Samơ̆ hmâo ƀing ñu khăng pran jua pil. Ñu hiư̆m ngă. Ala čoh ƀing ta, ta anŭn lăng ala dơ̆ng. Tơl ñu ƀu kiăng lăng đĭ ôh. Ala čoh ƀing ñu djai lu biă mă. Dôm ƀing pơgao, ƀing ang, ƀing ƀrưh mơiah, ƀing ƀu gưt, ƀing ƀu đaŏ. Anŭn tŭ mă tơlơi djai Ơi Adai phat kơđi ñu tal dua. Amăng hră Yap, črăn 21, lăn 4, lăn 9, hmâo čih laih, hlơi pơčih glaĭ pơ sang lăng. Tal klâo dơ̆ng, ƀing ñu dŏ hiăp brŏk, hiăp hil, hiăp ƀuah kơ Môis, Ơi Adai phat kơđi ñu. Hmâo Kôrê tơgŭ đĭ, Dathan, Ôn, Abiram. Ñu jak 250 čô. Kiăng wơ̆t glaĭ dŏ pơ čar Êjip. Ñu laĭ gơmơi dŏ pơ anai hrăp laih ƀơ̆ng pông mana. Rĭm hrơi ƀơ̆ng pông mana. Gơmơi kiăng glaĭ pơ čar Êjip dih. Ƀơ̆ng mŭn, ƀơ̆ng tôl, ƀơ̆ng plơi, dram nam, pơ čar Êjip ƀu kơƀah ôh. Hơget ta rai anai kiăng kơ djai, kiăng tơwa, kiăng tơnap, ƀing hiăp brŏk. Tơl ñu Môis khă ñu, ñu ƀu tui ôh. Tơl Môis laĭ, ră anai, gih dŏ dua lah. Hlơi pô tui gah pap ñu, Kôrê, Nathan, Ôn, Abiram, dŏ gah dih. Hlơi kiăng dŏ gah nao pơ čar Kanaan, dŏ gah Môis. Arăng dôm ƀing kơnung djuai Kôrê, Nathan, Ôn, hăng Abiram, dŏ hơlah. Laih dôm ƀing kiăng gưt nao pơ čar Kanaan anŭn dŏ hơlah mŭt gah Môis. Ơi Adai brơi lŏn čơđang, ƀơi anih dŏ lŏn đang. Abih bang sang anŏ kơnung djuai ñu lĕ trŭn pơ dih. Djai. Ƀing mơnuih kơdăt đuaĭ pơkŏn đih pơkŏn, ƀu hmâo nao pơ anŭn ôh. Dôm ƀing tŭ ư hơbĭt hăng ƀing pôl kơ ñu. Ơi Adai brơi apui mơdih čuh pơdjai 250 čô. Anai jing Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing Israel tal klâo. Amăng hră Yap, črăn 16, lăn 1, 35, hmâo čih laih. Tal pă dơ̆ng, Ơi Adai phat kơđi ƀing Israel yua kơ ƀu tui gưt asăp Ơi Adai ôh. Ơi Adai brơi Babilôn nao blah prai ƀing gơñu. Prai hĭ čuh sang yang ñu. Laih anŭn prai hĭ plơi ñu. Laih mă abih bang ană plơi pla nao jing hlŭn pơ čar Babilôn. Amăng anŭn hmâo Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego nao hrŏm hơbĭt dŏ pơ čar Babilôn 70 thŭn. Anŭn yơh jing amăng hră 2 Tơlơi Ră Ruai črăn 36, lăn 17 truh 21 hmâo čih laih. Tal rơma dơ̆ng, Ơi Adai phat kơđi ƀing Israel. Amăng hră Mathiơ črăn 24, lăn 1 truh 44. Ñu mă čih. Ƀing ñu tơgŭ đĭ ngă lơ̆ greo. Pơdơ̆ng glaĭ čar Rôm. Pơblah glaĭ čar Rôm. Yua kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing Rôm git gai wai lăng tar ƀar lŏn tơnah. Amăng anŭn ƀing Israel khŏm dŏ kơ yŭ tơlơi dưi Ơi Adai jao kơ ƀing Rôm. Yua kơ Ơi Adai hmâo hơdră laih, tơdah Israel dŏ hơjăn păn ñu, tơlơi phrâo hiam ƀu lar nao tar ƀar lŏn tơnah ôh. Tui anŭn Ơi Adai brơi ƀing Rôm dŏ hrŏm ƀing ñu. Kiăng kơ ƀing ñu nao hrŏm hơbĭt čar Rôm tar ƀar lŏn tơnah, nao pơhaih ră ruai anăn Yêsu kơ abih bang lŏn tơnah. Ơi Adai hmâo hơdră laih. Ơi Adai čŏk jơlan, Ơi Adai man brơi tua. Tơdah Israel hmâo dŏ čar ñu pô đôč, ñu ƀu dưi nao čar jum dar đơi ôh. Samơ̆ Rôm wai lăng abih bang. Rôm wai lăng tar ƀar lŏn tơnah anai. Tui anŭn ƀing gơñu nao hrŏm hơbĭt hăng čar Rôm anŭn ñu nao ră ruai tơlơi pơhiam tar ƀar lŏn tơnah. Tơlơi tŭ yua kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing gơñu gŭ krŭ lĕ hmâo tơlơi ngă lơgreo, laih anŭn hmâo tơlơi pơblah glaĭ ƀing čar Rôm. Čar Rôm tơgŭ đĭ, pơrai hĭ păng abih bang ƀing čar Israel. Pơčah hĭ sang yang, taih pơčah hĭ sang jơnum. Laih anŭn phač abih. Čar ñu rơngiă abih. Ba ƀing gơñu tar ƀar sĭ jing hlŭn mơ̆ng lŏn tơnah anai. 1878 thŭn. Jing hlŭn mơ̆ng čar tač rơngiao. Ơi Adai hil biă mă. Hơdră Ơi Adai brơi kơ ƀing ñu dŏ kơ yŭ čar Rôm. Samơ̆ ƀing ñu ƀu kiăng dŏ kơ yŭ čar Rôm git gai ôh. Ñu tơgŭ glaĭ, pơblah glaĭ čar Rôm, nao tŭt ñu rơngiă. Rôm pơrai ñu abih. Djai lu mơ̆n, dôm ƀing dŏ hơdip, jing hlŭn dŏ tar ƀar lŏn tơnah. Mơ̆ng thŭn 70, tơdơi kơ Yêsu djai hơdip glaĭ anŭn. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih laih, thŭn 70. Yuan iâu năm 70 sau công nguyên. Ta lĕ tơdơi kơ Yêsu. Truh pơ 1948, Liên Hiệp Quốc tŭ ư brơi Israel glaĭ dŏ čar pô ñu Palestin ră anai. Pơ Kanaan ră anai. Jing rơngiă lŏn tơnah ñu, rơngiă lŏn čar ñu. 1878 thŭn. Yua hơget? Yua kơ ƀu gưt asăp Ơi Adai. Ơi Adai phat đĭ ñu. Tal năm dơ̆ng, Ơi Adai či phat đĭ pơ anăp adih. Amăng hră Mathiơ črăn 25, lăn 31, 34. Hră Pơđah črăn 7, lăn 1, lăn 3. Daniel črăn 9, lăn 27. Lu hră pơkŏn dơ̆ng, kâo ƀu hmâo čih pioh ôh. Ơi Adai či phat đĭ ƀing Israel 7 thŭn tơnap tap blah wang. Yuan lĕ 7 năm đại nạn. Ƀu sui ôh, či truh laih. Yua hơget lĕ? Tơlơi soh anai, tơlơi soh ñu ƀu đaŏ kơ Yêsu jing Yang Mêsi. Anet đôč. Tơdah đaŏ kơ Yêsu, pŭ kơ Yêsu, pŭ kơ Yêsu, gưt kơ Yêsu, ñu ƀu truh ôh dŏ hmâo 7 thŭn tơnap tap blah wang anŭn. Yua ñu ƀu đaŏ ôh, ñu či dŏ lĕ ƀơi lŏn tơnah anai. Amăng 7 thŭn anŭn tơlơi blah wang prŏng. Čơdơ̆ng nao abih bang, abih bang tar ƀar lŏn tơnah anai, nao pơ Israel, blah Israel. Ih ƀu kiăng nao, Ơi Adai pơtrŭt pơgŏ ih khŏm nao. Anai čar Việt Nam ta či nao mơ̆n. Yua kơ glaĭ adih anai, ƀing Khač ñu kơtang biă mă, ñu mă abih bang amăng lŏn tơnah anai, mŭt kơ ñu sa rơ̆t, ƀing ñu pô pơƀut nao dua amăng lĕ lu hlâo čih 2 triệu quân. 2 triệu mơ̆ tơhan ƀing ñu. Nao ƀat amăng dih tơl mă ia Ơphat thu abih. Ñu nao blah Israel. Israel hơčô hơčar ñu ƀu anăm blah ôh. Samơ̆ Ơi Adai blah brơi, brơi pơtao apui mơ̆ng ngŏ adih blah brơi, djai abih. Tui arăng laĭ, drah ñu tơl dơ̆ kang aseh. Ih ƀuh kang aseh. Kang mơ̆ng lĕ ñu truh pơ kang, mơnuih djai jơ̆ng dă dong. Hlâo kơ anŭn ƀu hmâo ôh tơlơi tơnap tap. Tơdơi kơ anŭn ƀu hmâo tơlơi tơnap tap tah. Tơlơi blah wang prŏng. Ih ƀu kiăng nao, samơ̆ Ơi Adai brơi ih nao, ih khŏm nao djai pơ anŭn. Ơi Adai phat đĭ abih bang lŏn tơnah. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai phat đĭ Israel. Israel mơnam nao. Giŏng 3 thŭn mơkrah laih. Hmâo hră ký kết hòa bình, pơgop bit, huăi blah laih. Ƀơi mông anŭn, pô anŭn giŏng laih, 3 thŭn mơkrah anŭn, hmâo tơlơi ƀu tŭ ư tah, tơlơi pơgop lir anŭn. Laih anŭn hmâo tơgŭ đĭ blah dơ̆ng. Ƀing Israel djai lu biă mă. Hlơi pô ñu tŭ ư đaŏ kơ Yêsu hlăk anŭn, ñu dưi klaih mơ̆n, nao plei hiam mơ̆n. Samơ̆ arăng khŏm čŏng, arăng khŏm koh, arăng khŏm pơdjai. Samơ̆ hlơi ƀu khĭn đaŏ ôh kơ Yang Yêsu, ih tŭ mă đŏm ru 666, ih jing kah yang sat, răm rai tơnap tap yơh. Samơ̆ ƀing đaŏ tŏng ten, ƀing huĭ pŭ gưt asăp Ơi Adai, nao plei hiam laih, dŏ pơ khul hiam laih, đĭ dŏ hrŏm Yêsu pơ khul hiam laih. Mơak mơai yơh, mơyŭn hiam yơh, kơ ƀing đaŏ tŏng ten. Tơl Yêsu trŭn nao khul hiam, ling jang yŭp ki pă kiăng lŏn tơnah. Ngŏ, gơyŭ, gah grông, gah hrap. Yua anŭn ƀơ̆ng gŏp Đông Tây Bắc Nam. Yŭp ki, ƀing dŏ gah anai đĭ pơ adih, ƀing dŏ gah adih đĭ, đĭ nao abih pơ Yêsu adih. Giŏng anŭn kah hmâo tơlơi 7 thŭn blah wang. Ƀing Israel, Ơi Adai phat đĭ ƀing Israel. Mông anŭn ƀing Israel či đaŏ kơ Yêsu. Mông anŭn ƀing Israel thâo krăn Yêsu yơh. Yêsu trŭn rai. Ƀơi čư̆ Ôliwơ, čư̆ Ôliwơ anŭn či hmâo đang. Čư̆ ñu anai, ƀơi Yêsu trŭn rai ñu hmâo đang. Tơkla lĕ thâo brơi Yêsu trŭn rai phat đĭ. Ƀing ta ƀing tŏng ten, dŏ pơ khul hiam adih. Ƀing ta či trŭn hrŏm hăng Yêsu, dŏ ƀơi lŏn tơnah či phat đĭ abih lŏn tơnah. Hrơi adih ta hrăm anŭn. Kâo klah čun lĕ anai, Ơi Adai phat đĭ ƀing Israel. Ta hrăm tal dua dơ̆ng. Anih Ơi Adai phat đĭ. Tal sa, tal dua, tal klâo, Ơi Adai phat đĭ ƀing Israel ƀơi drơi har. Tal pă, Ơi Adai phat Israel jing hlŭn pơ čar Babilôn 70 thŭn. Tal rơma, Ơi Adai phat đĭ ƀing Israel, ƀing čar Rôm pơrai hĭ ñu, dŏ tar ƀar lŏn tơnah. Čar Đức 6 triệu. Ƀing Đức anai, Hitler Đức anai ñu hil biă Israel. Hrăm hră rơgơi hloh kơ abih bang. Bruă hơget amăng čar Đức anŭn ling Israel srôč djă akŏ. Anŭn Hitler ñu hil biă pơdjai hĭ 6 triệu. Ih thâo mơ̆n djai djai hiư̆m pă. Ñu mă ƀing Israel, ƀơi anŭn ƀu djơ̆ pơnah ñu lĕ huăt, huăt, huăt mrŏm. Koh, ăt gleh mơ̆n. Hiư̆m mă, ñu ngă, Yuan iâu ngă lò, ngă apui. Pioh apui kơ yŭ adih, kơtang biă mă. Laih anŭn ƀing ñu bat nao pơ anih grê anŭn. Giŏng anŭn, ñu pơglưh, lĕ apui adih, apui čuh ƀing ñu 6 triệu. Ƀu djơ̆ pơnah. Ngă pur, mă ƀing 6 triệu ngă pur, pla ƀing ñăm rơ̆k ƀing ñu. Anŭn tơdang Ơi Adai phat đĭ ƀing Israel amăng thŭn rơnŭk Rôm prai ƀing ñu. Ƀing dŏ tar ƀar lŏn tơnah, dŏ Đức. Ƀing dŏ čar Mi, Mi rong ba. Mi anai, rơgơi anai, pơdrŏng anai, ƀu djơ̆ Mi ôh. Israel sa đôč. Hmâo sa čô khua pơtô čar Mi, ñu rơbưp kâo. Ñu jing sa čô pô đaŏ. Ñu ră Mi anŭn kuai. Apap ñu, Mi jing akŏ, Israel kuai. Ƀing pơdrŏng, ƀing tỷ phú čar Mi, ƀing Israel sa đôč. Ƀing ngân hàng, djă prăk, git gai mơta Israel sa đôč. Israel dŏ pơ čar Mi, Mi pơdrŏng, Mi rơgơi. Mi dŏ pơ čar Liên Xô, Liên Xô pơdrŏng, Liên Xô rơgơi. Pô Israel anŭn nai ñu, giáo sư ñu, dŏ pơ čar Liên Xô, akŏ pơjing ngă dêh pơr, ñu iâu tàu vũ trụ đĭ gơ̆ blan. Anŭn giáo sư ñu. Học trò ñu dŏ pơ čar Mi, ngă dêh pơr đĭ nao pơtŭ pơblan. Ƀu hmâo čar pơkŏn, kơnơ̆ng kơ dua čô ñu. Israel dŏ pơ čar Đức, Đức rơgơi. Israel dŏ pơ čar Prăng, Prăng rơgơi. Čar pă rong ba Israel, čar anŭn Ơi Adai tuh lŏn hiam. Čar pă pơrai Israel anŭn, čar anŭn Ơi Adai tơmpah. Laih dơ̆ng, anih Ơi Adai pơrai ƀing Israel tal năm. Pơ anăp anai, pơ plei Yêrusalem. Amăng tring jum dar, amăng hră Daniel, črăn 12. Kâo či lăng ƀing ta. Hră Daniel črăn 12, ñu brơi kơ ƀing ta thâo ƀuh, thâo krăn hmư̆ tui anai, kâo đŏk ƀing ta. Lăn 1, lăn 4. Hlak anŭn Mikael, khua ling jang prŏng, pô pơgang ƀing ană plei pla ih či tơgŭ đĭ. Či hmâo sa rơnŭk tơnap tap, arăng aka ƀuh djơ̆ ôh, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi pơdơ̆ng đĭ lŏn čar hlŏng truh pơ ră anai. Samơ̆ hlak anŭn, hlơi pô amăng ƀing ană plei pla ih hmâo anăn amăng hơdrôm hră anŭn, gơñu či hmâo tơlơi pơklaih. Hmâo lu mơnuih pĭt amăng ƀruih lŏn či tơgŭ mơdưh. Đơđa amăng ƀing gơñu či mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Đơđa amăng ƀing gơñu či mă tŭ tơlơi mlâo hĕnh, laih anŭn tơlơi pơrơmut hlŏng lar. Samơ̆ mơnuih kơnâo či bơngač kar hăng tơlơi bơngač pơčrang amăng kwar adai. Laih anŭn ƀing mơnuih atăt ba lu mơnuih nao kơ tơlơi tơpă hơnơ̆ng či pơčrang bơngač kar hăng pơtŭ nanao hlŏng lar. Bơ kơ ih, ơ Daniel, djă pioh hơgŏm bĕ boh pơhiăp anai laih anŭn klŏp pơdŏp hĭ, kơđŏl hĭ hơdrôm hră anai tơl rơnŭk hơnăl tuč. Hmâo lu mơnuih či đuaĭ hyu pơ anih anai, anih anŭn, laih anŭn tơlơi thâo hluh či lar đĭ. Ơi Daniel anai ƀuh laih hlâo laih rup Ơi Adai pơđah brơi ñu. Ƀơi hrơi 7 thŭn tơnap tap. Hmâo ƀing djai laih či hơdip glaĭ. Ƀing hmâo tơlơi mơyun hiam. Hlơi pô ñu hmâo tơlơi bơngač, kiăng laĭ hơdip hiam, ƀing klă, ƀing tơpă goh. Ñu anŭn kar hăng pơtŭ. Tơlơi mơyun hiam ñu, ƀing hlơi pô nao ră ruai tơlơi pơhiam, ba glaĭ ƀing mơnuih soh sat, glaĭ tơpă. Anŭn anŭn Ơi Adai brơi tơlơi brơi bơni ƀing gơñu. Tơlơi hing ang kơ ñu kar hmâo tŭ mơ̆ng ngŏ adih. Anŭn jing pơthâo brơi ƀing ta lăn 10. Kơ ƀing ta. Lu mơnuih či hmâo tơlơi rơgoh, akŏ bơngač, laih anŭn jơngih rơgoh. Samơ̆ ƀing sat ƀai ăt či ngă sat ƀai nanao. Ƀu hmâo sa čô mơnuih sat ƀai dưi thâo hluh ôh, samơ̆ ƀing mơnuih kơhnâo či thâo hluh yơh. Ƀơi hrơi anŭn ƀing sat dŏ hnơ̆ng sat nanao yơh. Ƀing hiam dŏ hiam nanao yơh. Hlơi pô ñu hơdip rơgoh hiam, ñu anŭn či hiam nanao yơh. Amăng hră Mathiơ črăn 25, lăn 46. Mathiơ črăn 25 lăn 46, ƀing ta hmư̆ kâo đŏk. Lăn anai ñu čih tui anai. Giŏng anŭn, ƀing mơnuih anai či mŭt nao pơ tơlơi phak hlŏng lar. Bơ kơ ƀing tơpă či mŭt nao pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Hrơi anŭn, hlơi pô ñu ngă tơlơi sat, ñu či nao tơlơi phak nanao. Hlơi pô tơpă, ñu či nao tơlơi hơdip hlŏng lar. Yôhan črăn 5 lăn 25. Yôhan črăn 5 lăn 25. Kâo đŏk ƀing ta. Apăm ñu, črăn 5 lăn 28. Kâo tơwăl. Tui anai yua kơ ta kơ ƀing gơ̆n đah. Ñu čih anai. Hlơi pô ngă hiam, či hơdip glaĭ, pioh kơ tơlơi hơdip. Hlơi pô hmâo ngă sat, či hơdip glaĭ, pioh kơ tơlơi phat kơđi. Hlơi pô hiam, ñu hơdip glaĭ, pioh kơ tơlơi hiam. Hlơi pô sat, hơdip glaĭ, pioh tơlơi phat kơđi. Bơ ƀing ta, ta hơdip hiam, ta či ngă tơlơi hiam, ta pioh kơ tơlơi hơdip, samơ̆ hlơi pô hơdip sat, ñu či nao anih phat kơđi. Êsai črăn 26, lăn 18. Lu mơnuih či hmâo tơlơi wĭ bral. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Êsai črăn 26, lăn 18 ñu čih tui anai. Ƀing mơnuih lŏm kơ ih či djai, pap ñu. Ƀing mơnuih lŏm kơ ih djai či hơdip, drơi jăn ñu djai, ƀing gơñu či hơdŭ tơgŭ đĭ. Ơ ƀing mơnuih dŏ amăng tơlơi ƀruih lŏn, brơi pơdưh bĕ, laih anŭn ur dreo hơ̆k mơak bĕ. Yua kơ ia ngôm ih či jing kar hăng ia ngôm ƀơi sêng brơi mơguah. Laih anŭn lŏn tơnah či ba tơbiă ƀing bơngăt atâo. Êsai laĭ lui hlâo ƀĕ kơ dôm rơbâo thŭn laih. Laĭ pơthâo brơi ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai, ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng. Laih dơ̆ng dŏ hmâo dơ̆ng mơ̆n Daniel črăn 12, lăn 12. Kâo kiăng đŏk boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta hmư̆ hiăp Ơi Adai, ƀu kiăng hmư̆ hiăp kâo. Ñu čih tui anai. Mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô dŏ kơjăp pran jua, čang tơguan truh kơ 1335 hrơi. Bơ ih tong ten, djă kơjăp bĕ truh kơ rơnŭk tuč. Ih či dưi pơdơi laih anŭn dưi truh hơnăl tuč, ih či tơgŭ dơ̆ng amăng kông ngăn ih pô. Hră Daniel črăn 12, lăn 12 pơthâo ƀing ta. Ƀing ta, ƀing Israel, dŏ tơguan 3 thŭn hăm krah, ƀing gơñu či hmâo tơlơi mơyun hiam. Hlâo kơ anŭn ñu ka ôh, tơdơi anŭn ñu či thâo krăn Yêsu Krist, ñu či mă tŭ tơlơi pơklaih. Samơ̆ bơ ƀing ta mơyun hiam yơh. Tơdah ƀing ta đaŏ sĭt nao plei hiam laih. Tal klâo. Yua hơget Ơi Adai khŏm phat kơđi ƀing Israel? Hră Tơbiă črăn 32, lăn 33 truh 35, črăn 33 laih anŭn lăn 3. Kâo ƀu đŏk ôh, samơ̆ ƀing ta hmư̆ hơbĭt. Yua kơ ƀing ñu hiăp brŏk ƀuah jăm Môis, ba ñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Êjip, nao pơ čar Kanaan, hmâo lu tơlơi gleh tơlơi tơnap, ƀing gơñu ƀu anăm tŭ ôh tơlơi gleh tơnap, ƀuah brŏk, jŏk lu biă mă kơ Môis, laih pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai mơ̆n, ƀu tui gưt Ơi Adai ôh. Anŭn jing Ơi Adai phat kơđi ñu. Mrô dua dơ̆ng, ƀing gơñu hơngah ƀu đaŏ kơ Yêsu ôh, jing Yang Mêsi. 1 Samuel črăn 1, 1 Samuel črăn 8 lăn 7. Luk črăn 23 lăn 18. Bruă Mơnuă črăn 7 lăn 51. Ơi Adai phat kơđi yua kơ ƀing gơñu mrô sa ƀu gưt asăp Ơi Adai pơtă. Mrô dua, ƀing gơñu ƀu đaŏ kơ Yêsu. Tal pă, hơnăl tuč kơ ƀing Israel hiư̆m pă? Sa, tal sa, dua, tal klâo, ñu tŭ mă tơlơi djai. Ơi Adai phat kơđi tal sa, Ơi Adai phat kơđi tal dua, phat kơđi tal klâo, ñu tŭ mă tơlơi djai. Tal pă, ñu tŭ mă tơlơi djai laih anŭn jing hlŭn pơ čar Babilôn 70 thŭn. Tal rơma, lŏn čar ñu rơngiă dŏ 1478 thŭn. Mơ̆ng thŭn 70 truh pơ 1948. Rơngiă lŏn čar ñu, yua kơ tơlơi soh ƀing ñu hơnăl tuč ñu khŏm tŭ. Tal năm, ñu bưp tơnap tap amăng 7 thŭn. Ơi Adai brơi truh ñu. Hmâo lu hră Ơi Adai čih. Daniel črăn 9 lăn 27. Sakari črăn 14 lăn 5. Yêrêmi črăn 30 lăn 7. Êsai črăn 66 lăn 8. 1 Pêtrôs črăn 3 lăn 10, lăn 12. Anai yơh hơnăl tuč ñu khŏm tŭ amăng 7 thŭn tơnap tap. Tơdah ƀing ta ƀu đaŏ kơ Yêsu Krist, ta či bưp kơ rơkơi mơ̆n hrŏm ƀing ñu. Pơhrăm ƀing ta, ƀing ta thâo krăn Israel Ơi Adai ruah mơ̆ng ơi Abraham. Israel jing Yakôb. Abraham, Isak, Yakôb. Yakôb, ană Yakôb amăng 12 čô jing 12 kơnung djuai, jing ană plei pla Israel sa đôč. Ƀing ñu Ơi Adai ruah, Ơi Adai čem, Ơi Adai rông. Jing ană Ơi Adai pô. Amăng rơbâo boh lŏn tơnah anai, amăng hơtuh boh lŏn čar tơnah anai, Ơi Adai ruah kơnơ̆ng Abraham, Isak, Yakôb, jing ană Ơi Adai. Samơ̆ yua ƀu tui gưt, Ơi Adai khŏm phak, Ơi Adai khŏm hmâo. Ơi Adai kơnơ̆ng brơi mơ̆n đôč. Đaŏ gưt kơ ñu dŭm anŭn đôč. Tơlơi blah wang Ơi Adai blah brơi. Tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă Ơi Adai pha brơi đôč. Kơnơ̆ng ñu kơnơ̆ng gưt asăp Ơi Adai đôč. Thâo khăp, thâo pap, thâo huĭ pŭ Ơi Adai. Amăng hră pơhiăp Mathiơ črăn 22 lăn 37 hiư̆m pă. Khăp Ơi Adai abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih bơngăt, abih tơlơi kơtang, dŭm anŭn đôč. Khăp mơnuih jum dar kơ ih pô, dŭm anŭn đôč. Ơi Adai čem rông, Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai tuh tơlơi hiam. Ƀu kiăng gưt asăp mơ̆n. Ƀu ngă tui mơ̆n. Ñu tŭ mă tơlơi pơrăm pơrai. Bơ ƀing ta, ta ƀu jing Israel ôh. Ta jing ană tuai gah ngiao kơ Israel. Samơ̆ Ơi Adai brơi Yêsu trŭn rai djai ƀơi kơyâo bơrkal. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu anŭn hmâo tơlơi hơdip nanao. Dŭm tơlơi soh. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi ih tơkeng ih truh pơ hrơi ih tŭ mă tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi soh lu biă mă. Ơi Adai lŏm lui abih, drah Yêsu rao abih. Ơi Adai ƀu tĭng yap dah tơlơi soh anŭn dơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆ng hrơi ih đaŏ, ih plih kơ phrâo. Ơi Adai pap brơi ih, tơdah ih hmâo tơlơi soh hmâo ñu, ih ƀu ngă tah. Ơi Adai pap brơi, brơi ih nao plei hiam. Dŭm anŭn. Ih jing ană Ơi Adai, samơ̆ tơdah ih ƀu gưt ôh asăp Ơi Adai khă. Ta ƀu khăp Ơi Adai abih pran jua tơlơi pơmĭn bơngăt abih tơlơi kơtang ôh. Ta ƀu khăp mơnuih jum dar kar hăng ta pô. Jing Ơi Adai khŏm phat đĭ ƀing ta. Ƀing ta tŭ ư gah pă. Kiăng ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam, ƀôdah ta kiăng ƀing ta nao pơ anih Ơi Adai phat đĭ, yua pô ta ruah. Brơi thâo krăn, hrơi anai, jing hrơi mơyun, ih dưi plih, ưng ih soh, ih ngă hiam. Samơ̆ ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai abih laih, ih kiăng ngă hiam, ƀu thâo tơ̆ng hiam dơ̆ng tah, ih sat sat nanao yơh. Ih ngă soh soh nanao yơh. Hlơi pô tơpă tơpă ƀu thâo ngă soh dơ̆ng tah. Samơ̆ mơyun hiam yơh, hlơi pô Yêsu trŭn rai kul hiam ƀing ta nao plei hiam laih. Ƀing ta ruah gah pă. Kiăng nao đih phat đĭ hrŏm ƀing Israel ƀơi lŏn tơnah. Pơ anăp anai ta či hrăm Ơi Adai phat đĭ ƀing mơnuih ƀu đaŏ ôh. Amăng anŭn ƀing mơnuih dŭl wir, ƀing hơdip tui pô ñu kiăng tơnap tap yơh. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Rĭm čô ƀing ta sem glaĭ pran jua ƀing ta, nao pơ anăp Ơi Adai phat đĭ ta pô bĕ ră anai. Kiăng Ơi Adai ƀu phat đĭ tah hrơi tơdih. Rĭm čô ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama anai hiam. Gơmơi bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi khăp pap Ih kơ kâo rĭm čô gơmơi. Gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Yua kơ gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai. Lu ƀing mơnuih rơgơi hrăm anih prŏng, pơdrŏng sah. Gơñu ƀu thâo krăn anăn Ih ôh. Ñu thâo krăn prăk kăk, pưk sang, đang hma, sai wă, ñăm ƀơ̆ng, xe đĭ, sang dŏ, dŭm đôč ñu thâo. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh war apui, tơprăp mĕt laih. Ih hrup jing hmâo dơnao apui, Ih hrup jing hmâo plei hiam. Hlơi pô đaŏ gưt asăp Ih, ñu či nao plei hiam. Hlơi hơngah ƀu kiăng đaŏ ƀu gưt asăp Ih, ñu nao war apui. Ơ Ama hơi, kâo jing sa čô mơnuih hmâo tơlơi pap anăp Ih. Kâo hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo ôh. Samơ̆ Ih pơčrang brơi kâo thâo krăn Ih jing Yêsu. Ih jing Ơi Adai. Ih jing Yang Bơngăt Hiam. Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah. Pô hrih pơjing tŭ blan yang hrơi. Pô hrih pơjing djŏp mơta hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruač. Ih hmâo hrih ia hơjan. Ih hmâo hrih angin, brơi ană mơnuih mơ̆ hơdip. Čem rông gah drơi jăn gơmơi. Hmâo lu mơnuih ƀu thâo ôh. Ñu lăng yang hrơi hmâo pô ñu. Tŭ blan hmâo pô ñu, angin hmâo pô ñu. Hlô mơnơ̆ng djŏp mơta mơnơ̆ng tơnah hmâo pô ñu đôč. Ƀing ñu bum mơta ƀu thâo krăn ôh, Ih pô hrih pơjing. Samơ̆ gơmơi bơni Ih Khua Yang, Ih pơdah brơi gơmơi thâo. Gơmơi ƀuh, Ih brơi gơmơi thâo hrup hăng hmâo Nil kin Hênvi. Mơnơ̆ng hơget anai hloh, ƀing lăng kin Hênvi ñu ƀuh mơ̆n. Ih brơi mơnil ƀing gơmơi thâo ƀuh amăng drôm hră Ih pơhiăp. Čih pơthâo brơi kơ djŏp mơta mơnơ̆ng tơnah mơ̆ng Ih sơsel. Bơni Ih Khua Yang. Laih bơni Ih mơ̆n Ama. Gơmơi ƀu thâo ôh, Yêsu hmâo djai laih klâo hrơi klâo mlam, gŭ hơdip glaĭ yua ană mơnuih. Samơ̆ Ih brơi gơmơi thâo ƀuh tơlơi anŭn jing sĭt, gơmơi đaŏ Ih. Samơ̆ pap ñai Ih ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing ñu rơgơi, drŏng, hrăm anih prŏng, ñu kơtang. Samơ̆ ñu ƀu thâo ƀuh ôh Yêsu djai laih, pơ kyâo bơrkal klâo hrơi klâo mlam yua tơlơi soh mơnuih. Hmâo hơdip glaĭ laih, mơ̆ng tơlơi djai, đĭ pơ adai laih. Samơ̆ gơmơi Ih pơdah brơi gơmơi ƀuh. Gơmơi thâo, gơmơi mơyun biă mă, bơni Ih Khua Yang. Rơkâo Ih pap brơi kơ kâo đa. Ih hmâo brơi laih tơlơi juăt Ih 10 tơlơi juăt. Ơ Ama, gơmơi ƀu anăm ngă ôh. Ih brơi dua tơlơi juăt, klah čun lĕ khăp Ơi Adai abih pran jua, lơmĭn bơngăt. Khăp kơ mơnuih jum dar kar pô. Ơ Ama, gơmơi ƀu anăm ngă mơ̆n. Samơ̆ bơni Ih hmâo pha brơi Yang Bơngăt Hiam, pô djru gơmơi, pô dŏ hơbĭt gơmơi. Ih laĭ hlơi pô đaŏ Yêsu Krist anŭn ñu hrih phrâo, abih sô rơgao hĭ, abih bang phrâo sel. Bơni Ih Khua Yang. Ih pô hrih ƀing gơmơi jing mơnuih phrâo. Yang Hiam Ih dŏ hơbĭt, anŭn yơh gơmơi dưi ngă tui khăp kơ Ih abih pran jua, lơmĭn bơngăt. Laih khăp mơ̆n ƀing ayŏng adơi jum dar gơmơi kar hăng gơmơi khăp pô. Kiăng gơmơi phaih ră ruai tơlơi pơhiam, kiăng ba nao tơlơi pơklaih kơ lu čô mơnuih. Ơ Khua Yang, ră anai hmâo tơlơi hơdip rĭm hrơi, djru gơmơi đa mĕ. Anăm gơmơi hơngah ôh tơlơi đaŏ. Anăm gơmơi lui ôh tơlơi đaŏ. Anăm gơmơi lui ôh tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hơbĭt. Kiăng gơmơi djă kơjăp hơnơ̆ng tơlơi đaŏ, kar hăng Daniel djă hơnơ̆ng tơlơi đaŏ ñu ƀu rơngiă ôh. Wơ̆t tơdah eng klŏm wơr mông, ñu ƀu lui ôh tơlơi iâu laĭ. Mông pơklaih ñu. Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô, arăng klŏm ñu amăng apui kơtang juh wơ̆t. Tơlơi đaŏ ñu ƀu lui ôh, ñu ƀu kơkuh rup yang ôh. Anŭn tŭt, Ih pơklaih ñu amăng wơr apui. Ngă brơi anăn Ih hing ang, pơtao Nebukatnetsar iâu Sêdrak, iâu Mêsak, Abêdnêgô tơbiă mơ̆ng apui. Apui ƀu ƀơ̆ng ôh ƀŭk ñu. Apui ƀu čuh ôh klĭ ñu. Sum ao ñu ƀu ƀơ̆ng ôh. Yua kơ hmâo ling jang dŏ hrŏm hơbĭt pơklaih ƀing gơñu mơ̆ng apui pơtao Nebukatnetsar čuh. Yua kơ ƀu gưt kơkuh kơ rup trah anŭn. Ih brơi ƀing gơmơi hmâo tơlơi đaŏ kơtang kar hăng Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô. Brơi gơmơi hmâo đaŏ kơtang kar hăng Daniel. Glŏm wơr rơmung, rơmung ƀu kĕ ôh. Tơ pơtao iâu Daniel tơbiă đuaĭ mơ̆ng wơr rơmung. Ĕp amăng drơi jăn ñu ƀu hmâo rơka ôh. Ñu laĭ, brơi ƀing ta lui hĭ kơkuh kơ yang pơkŏn, brơi ta kơkuh kơ Ơi Adai Daniel, Ơi Adai Mêsak, Ơi Adai Abêdnêgô. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hơbĭt gơmơi. Kiăng gơmơi anăm kơkuh kơ yang pơkŏn ôh. Gơmơi kơnơ̆ng đaŏ hơjăn Ih, gơmơi ƀu truh tơlơi phat kơđi ôh. Gơmơi či nao plei hiam. Rơkâo Ih pơjăp tơlơi đaŏ kâo hăng rĭm čô gơmơi. Tơdah gơmơi dŭm tơlơi đaŏ ƀu huĭ pŭ Ih ôh, gơmơi či nao bưp tơlơi phat kơđi hrŏm hăng ƀing Israel amăng 7 thŭn tơlơi pơblah wang. Ƀu thâo blang ôh tơlơi truh. Hlâo kơ anŭn aka hmâo ôh. Tơdơi anŭn ƀu hmâo dơ̆ng tah tơlơi tơnap tap. Samơ̆ hlơi pô đaŏ sĭt kơ Ih tong ten, ñu nao plei hiam laih. Nao pơ khul hiam laih. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Rơkâo Ih pơjăp tơlơi đaŏ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru laih ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai hiăp sa tơyâo mĭ mă ƀing ta, čang rơmang ƀing ta mă tŭ, ngă pioh, ngă tui, kiăng ta ƀu nao tơlơi phat kơđi ôh. Ră anai ƀing ta pơjưh tơlơi hơdră, ƀing ta gŭ dơ̆ng. Abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ kơ ding kơna. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh lŏn tơnah. Kar hăng ta gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi, tui gơmơi amăng tơlơi plư ôh. Samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adih nanao. Amen. Ƀing ta adoh Haleluya. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kâo khua pơtô wai lăng sang Adai ta iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Rơkâo kơkuh kơ Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi pơgop lir hiam hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, wai lăng hăng pơgang gum djru ƀing đaŏ Ih, kiăng dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Bơni abih bang ƀing ta, ră anai kâo pơtă ƀiă dơ̆ng bruă, pơnai pơanăp yua kơ ta